95 bose baba bashimije. Nguma mu vya. Inda ndakuzana agatebe. Ego. Byavuye muri mwabaye gute? Ishakoshi iri, je ndiko ndakubaza aho ishakoshi iri. Ubakeneye mu gatondo ni hariya, ubakeneye ku mugoroba ni ngaha. We nawe uje gukoma induru turi mu gatondo. Mu gatondo bari hariya. Wagurura bikakuzanira ingorane. Aho ntuzi ibintu umuntu arimwo, ntuzi ingorane ndimwo, ntuzi akazi kiwanje ndimwo, mugute kwica ibyo wica. Zari ikintu cy'ingorane. Rero kubera ivyo nagira mfate ndabashimire gatoya. Oya n'akantu gato ngira ndaba. Oya reka. Reka mutama reka byihute. Subira ndagusigura ngene vyagenze vyose kw'Imana. Shaka ugira ivyo ushaka byose, je nkeneye ishakoshi nta kindi. Je nshaka ishakoshi. Vyumviriza ishakoshi. Oya oya. Oya. Ariko uwo nk'umuntu akakwibaza ikintu kimwe mukanakimfasha naho mu masomo urazi ko ubwa mbere mwanya nk'ibintu byose. Ngenda gusaba ikindi kintu kimwe. Urabona uyu yoyo wenyene naho abivuze akabisigura ngena abavyeyi bagiye, urumva ko ubuzima bwatanguye kuva kera nabi. Harimo amahera. Ubuza? Amahera. Famba amahera. Ah! Isafa. Isafa. Nanjye gufungura. Ama Daniel yanyemereye ko bikunze muze muramo udufaranga dukenya cyangwa nje koga. Sinzi ko murusha nkinjira. Fam. Koma ntusubire kandi izina ryanje kurinyuza mu runwa rwa runuka, ntusubire kandi kumubagaranitsa amafyonyo. Tena turavuga uranze n'uwanyu. Bamureka kumfata. Ziba. Usiye wambara. Umva nakubwire wambuga. Sawa. Izindi mbwa zirirwa zipfa ariko wowe imbwa ukaba ukiri kwisi. Uri imbwa yikiwe. Eh? Wose nakubuje yuko ntuzofishite ngaha. Izo njya baza bakwemere niho zisuma n'isha zisuma ngaha. Ati bakomere n'amazi yo koga urugo rusura kwa nk'ubu wewe winjiye ndani koga niho siga n'intebe zose wazicafu. Umva nakubwira wa mwana. Ubundi munsi nkazosubira kukubona ngaha. Mama yangu nje ntunzi neza. Kandi urazi njyewe ukuntu mba nimere. Ukaza ngagusegeza wari uri umugabo kuze. Wambara kumfata nabi. Umfata nabi gute? Umfata nabi gute? Ubu si wambara agakabutura ukambara agapira ukabego. Niso yayinguriye. Wewe kubera gutayambaye. Igihe nje narondera ubuzima wari uri hehe? Wewe baza kugira nje ntambara ipantaro, ntambara n'agashati n'agapira. Ibaza ni intambara nyabakina ciyemo. Ndashonje pamba nukuri ngira ikigo. Ndagukubita ibizu. Ndashonje. Ndagukubita ibizu nje. Vimana. Urashofyo, urashofyo. Urashofyo. Imana izoguhezagira. Ihezagira ndaje Imana yarahenzagiye. Ubu sinambara agapira keza sinambara ikabutura nziza. Wowe uri kirofa wewe. Nk'ubu we kuva yuva ukaza ukavuga ngo Ivete waramubonye, ukatubwira ba Chevale ngo Ivete waramubonye, ubwo uyu wari ndabugutumyeko. Ubu niwe ubona ikintu bwahora aho guteza ingorane abantu. Narasina ndagira neza. Ugira neza ibiki? Woni mu bantu bakwiye gupfa ku isi wowe urimwo. Uteje ambutiyaje, uteza abantu ibibazo ntuze. Uzurapfa we. Nibiki mama? Ndakubwira. Reka vama numviza. Yombwa yiwe. Uko wiriza, ugira wirize. Ugira wirize nagukubita. Nibiki ko muri ko kagira kirize mama yawe. Urano menga muri imbwa. Uriko uririza nga. Abayi. Abanyoko navyo ubona. Ndavuga ukacuguma uridani ujye akakonkangamira twese tujya ku buntu nga turara ku buntu ibintu byose ibyo peti ewe nu ibyo ni ndabikubaza we ni ibyo ni ndabikubaza twese turabasavye dusabiriza murabasavye intera toka wambuka murabasavye nyoko ni wowe uzirengero rya ndakunike ubura kuniga bajya batwara umushiki wawe na nyoko wawe uza kurigana ibyo uta niga bajya bakonera umuryango apana sindakumene warofa mupfuye ibiki nanje kumusaba injya ko na Daniel mbwenze ndinjira ngaha mu nzu koga no mu ncamake umusezi yankundi ibyo uza gusegereza ngaha natwe turabasezi murabasezi nande ari amazi uri ngaha rero urasutanga ngaho wambuga nibagufungira ngo uri muri oferi ushira imbere waje ngaho ukokobose turabasezi twese ni umusezi yankundi agenda wogehe agende yoge urenga agende we ari genda ubone nakwihorereye uhoreye genda woge we nuje genda woge genda woge tubaha uhindura hasi kwa nyoko hasi kwa hindura iryo mvuze turabe ndagasanzeyo ndagakubita ukubita nde ndakumena umutwe umena jewe umutwe umugabo w'agasuku umena jewe umutwe umugabo w'agasuku urabona uguranga chef uguranga we chef tusubire no kwinjira ngaho chef uguranga aha napfuye umusaraba wa rofa we urimo uzunyasama uzi neza wambuga we je uranganisha kugaranga nabaye igisuma narabaye bani nabaye imana. Mana iminsi ibatse mw'ibarabara irakwiye ndabona ubuzima bwanje bugeze habi kandi sinogenda gusaba ikigongo Chevale na Dani kuko naho bombabarira jewe ubwanje sinokwibabarira mbona umengo byanje byoherera hanyene kuko atari wowe Mana ugiriye imbabazi naje ukwanje sinokwibabarira. Mana ndazi ko kwiyahura ari icyaha ariko niko ubuzima bwanje buherere ngaho nta bundi buhinga. Ukura nyumva nunyu. Iyo ndora ikura buno ikura. Iki? Inyo. Woshaka umwegere ngorane urazi gutera inda umwana nka wewe. Ntuzi ko ari kibazo. Ushaka nzokwicara imimpa imyaka 30 kubera imwe nka wewe. Famba ndakubwire rero ibyo ufisina. Urazi ibyo ufisina jinda sishaka kwikura. Umva Natasha. Naguhaye ibinini. Numve biki. Naguhaye ibinini once. Iyo ndashaka ndayigukuzemo imbugita ndayicomora hama turabe jewe mfungwe ntafunzwe. Iyo ndora ikura munikura. Natasha iyo ndora ikura. Nyako. Peti shaka ndagukura iyo nda. Ati ufisina wewe. Ufisina nande. Iyo ndora ikura munikura. Sindayikuramo. Ndakwereka. Njye ndakukubwira ukura shaka kugira ngo twubahane famba. Ndayicomore. Ucomore famba. Ndakura. Nayo famba twubahane. Twubahane. Inda je nayo nkura muko ni iwawe. Nayo nkura. Iwawe inde umunyarugomo neri umuya. Umunyarugomo neri umuya. Iyo ndore kwa. Ndakura. Akimbuki tukende ukate zijya tungu. Aki. Umahamwe narakubwiye ati iminsi y'igisuma ni mirongo yarahetse sawa mirongo ingahe Akimbuki ugende uteke imbugiti y'isi iteka iyi ni ikuramwo inda iki ni ikuramwo indi baragufunga urabona ibyo iyi ni imbugita igirane ikuramwo inda bana y'akazi wari mukuramwo inda utekesha genda ukate tomato. Uzikate kate neza ushiremo n'ibitunguru ni salade n'ibyo. Ubuherutse wari ufise ibinini byo gukuramo iki? Malaria. Wewe warugwa malaria nayo yagira ikuremwo malaria. Sivyo? Sivyo mugenzi. Imbegita kuramwo inda. Ibinini bivura malaria. Narakubwiye itabyaye inyana izovyara ishuri. Urafise inda? Akuna, afise inda nyabaki. Izo nda ubona wewe abantu batabona ninda nyabaki. Ari ndibona ngaha. Ivyo mwatanguriye ko byose navyumvirije ndavyumva iyo nda ugomba ukuremwo ninda nyabaki ninda ijya imbanyi nzi canke ninda inyene ry'umuceri n'ibiharage. Karambaye ko. Wavyumvise? Nta kintu kimwe ntumvise. Nta kintu kimwe ntumvise. Iyo nda ugomba ukuremwo umwe akubwira ko azobyara umuceri n'ibiharage. Ehe yamabanga nahora mbika kera arangarutseko. Azobyara umuceri n'ibiharage. Shepa. Umva tumvikane shepa. Twumvikane biki? Uri mwafata umwana nk'ugatera inda. Aka naho karagiye ngaho karagarama ngo hehe. None karofa. Ntumbwire ntuce bugufi. Ntubu inshuti yanje urazi sindi inshuti yawe. Nawe urabizura umugabo hari umwenge sindi inshuti. Hari umwenge sawa emera wemanga ibyo wariye umugabo. Hari umwenge. Ujye wama wivugira ko umugabo w'agasuguru. Reka rero ubu ubisuguru nyayo. Umva rero ndakubwiriye. Peti yangu ati grand frère jewe nukuri kimana sinokubesha turabagabo kandi hari umwenge hasanzwe haca umuyaga narabonye umwenge n'umuyaga mfise ari mwinshi ndawucishayo maze kwicisha mu mwenge ibyaje rero nivyo by'amata haje bwa mbere sindakubesha badusanze n'ibinini nashaka ndakayikure mu yonda kuko ngese sinovyara n'aka kana bavamvuga 30 ndavyara n'aka kana gusa nagafyata igihe wakurira wari mugira ibi byari byayangaye none reka biyangare n'ubundi ico bivye nico wimbura ahubwo rero mu majambo makutiri uransigurira ibiki n'ibiki ugerageze ibishoboka byose utekere uwo muzigo wawe nimba ari ubukareso bwawe usigaye mu nzu nukuri ndapfuka utore babariye wambwiye ngo mu rugombo ngo haba abagabo umva genda uba umugabo mu bandi ugira umugabo ikiranga umugabo ikiranga umugabo ni ukugira umugore ugira nukuri ndabyemeye je ndi imbwa kandi umugabo w'agasuguru papa nturiye ndagusabye basi dani nawe we nawe narakubwiye sabye dani nabyumva nukuri kwimana byamushikiriye n'ivyo none ayobe ntawishe umwotsi nziri kwirasha umwana nk'uyu w'imyaka 15 umuteye inda narakubwiye itabyaye inyanizo bya ishuri urupangu warigize ngo umumengano rwasonanyo none ugomba rubyariremo karambaye ku mama yangu ewe kuzura amaso nk'uwafishije nyoko yitabye Imana reka sha komanda sha byayangaye hajya ahantu umugabo arahageraho ubwanwa bukora no hasi kuki rero aha kabwa ntuzi ko nagafyatagura. Birangira ndagatera inda ntubizi. Aha rero Chevale yavyumvise. Akakabwira ubutse kuvana akabyereka. Ubutse Chevale n'ukuri yavyumvise. Yavyumvise. C'est très bien. Oho mana. Ico nashaka rero kiriko kija habona. Nukuri nurya munsi ngenda hajya nasanga Dani yaburewe ari kumwe na Chevale nyene akankubita makofi. Nari ngiye kumuha icyo bita palmarès ku murongo gira ndabibugire Dani ewana akankubita ikofi aca barampa n'inzoga ndavuga tu siku ni siku nzokikubwira. None Chevale umugira yabyumvise urugombo ndahasubiye yabyumvise wa mukobwa wewe yabyumvise bakushaka ubuze ndagukubita umutwe. Urabona ngo nzana umbiriza rero. Urabona ngo mwiki ngo mwiki umbiriza ngo mwiki Chevale chenga muri ubusutwa ndakubajije ubaza nje ndi wanyu urandeha nawe Chevale ciya ndi wanyu ngiye rero ndamukurikire ahubwo tuca tujana no kwa Dani tubimubarire. Ariko wowe uri wacu komana wewe waranyigishije kwiba unyigishije ububana wowe uno munsi ingorane ni Rugombo jewe ndi umunyarumunyi umva dutaniye none Rugombo na Rumonge nubona ko bifitanye isano kumana nuwo mfashe iki kibazo cy'iwanyu urabona nk'umugiye kwa Dani ukamubwira bikungura iki banyirukanye wowe ari ni mu manuko ari twebwe ni mu buraro. Komanda reka ubusutwa. Komanda reka ubusutwa. Fukama ufukamire. Kufukama gusa. Nta fukama mu mufureke. Nabishize. Gira ikubita makofi. Yirafashe komanda reka ndakubwira ijambo ryiza. Sibyo? Ryiza. Urazi ko nakwigishije byinshi. Urankunda? I love you. Akabizungu ndakamuha. Ubiriza rero. Kora dukundana. Ngiye nirukanga. Muri kire Chevale ndamuhitane tuje kwa Dani ndamubwire rero jewe nzi inkuru neza. Oh, come on. Welcome. Come. Mbisa bisa muhungu usigaye wamenyereye ukuntu bisa witwaza ko nsumvye imyaka cyane amaroro yawe ngaya ewe sindaya ewe nabwiye akamenyo karama ibiki reka nicarire hasi kwanza numva ariho fresh hambwa akamenyo karama habaye sambwiye ko wikwegeye akarambaraye ugahariye kubijanye n'iki kubijanye n'iki nturamenya ibiriko biraba muri uru rugo. Nganzi ko tumeze neza nta muntu agwaye nta kibazo dufise ibibazo vya Yvette kironka umwuzukuru kuri King ko King akiri umwana mwakabigatswe ngo nakeza kironka umwuzukuru oya vuga ujya warongoreye wamurongoreye yunguke. Shaje ibintu nk'ibi sindabikunda mara. Je ndi umuntu ari direct avuga ikintu kimeze uko. Nani warongoreye famba ni wamuzaniye umugore. Uri yagira vyari. Famba gira vyari. Ka gakobwa gafise inda. Ejo nasanze yasaze yabamvye gira gacumita indugira. Ngomba kagakuremo iyona. Famba ateye inda Natasha. Acabaza rimwe kabiri. Famba ateye inda Natasha. Wenda kubwiye si ubwa mbere narabafashe yazanye ibinini nibazana ibinini nyine vya nk'ama paracetamol cyangwa ibindi byo vya grippe urana ko yasaze kumbe byari ibinini byo gukuramo inda sinamenya na kimwe. Ubu rero nasanze yasaze afise imbugiti rero huko yambwita mpora nkoresha salade ako nako nibi bose komanda ngwine ngo kini nyuma nibiki inzu yose ndazungurutse ndakurondera ndabarondera ndababura nibiki kumenga umuntu wese mwe mwasa sugusara ndagufitiye inkuru shasha ujya munsi wari kumwe n'uyu mwaburiwe iyo nkuru niyo narinje kukubwira uca. Unkubita amakofi ucuma icupa ariko. Nibiki ni nk'aba rero inkuru rero ndakuzaniye. Ndakubarira wanga. Ubu unye wa mugore wazanira famba gasugura. Ubu puis Cristiano gol, Messi gol, Aubameyang gol muri Barca. Igitego carinjiye. Natasha afise imbanyi. Kintu kumbe muri seri? Seri. Yo baba we. Agomba kumbwira ko famba yahemutse ateye indyo mukobwa. Ya baba we. Habwo rero. Gira rero basohore ubahe inzu. None ni wamurongoreye. Ariko ndabaza ikibazo kimwe. Mwe ko mubizi igihe bakwegana kwena mwari yeye. Navyo mwe boss. We nta sibona byo bigeze umenye. We ko barakwegana kwegana. Je nta n'umunsi numwe nawe bwamenye ivyabo. Je umunsi ntangura kwiyumvira ikintu n'umunsi nasangaga afise ibinini. Muga vyaranteye amakenga ariko boss yarigeze kumubona Natasha avuyeyo ico gihe sangarika aca mubesha ati avuye kumwanuza imatera. Okay. Nimba famba yateye inda Natasha. Ubu rero mana ye baba we ewe ewe ntabwo wabyumvise. Ese je natangwe kubafata ama bahari cyagiye muborekwa ngaho mukankubita nizo nkuru nari ndabaziri ajya usanga nawe urimo ko mukora amanyanga hamwe nukuri ico gikome Imana ikindinde ntabwo ndagiye gukora ibikorwa afise urutongo rwawe esha bazoce bambamba banyica ba mu maso yakomera umutwe ewa kananyere. Ndakugururiye kandi ndakubohoye. Ikindi naco uve ngaha uruhukire kwa Dani, nihagire nta na hamwe uca. Uriko uranyumva neza? Ubwo busutwa uwora ushaka kuvuga ubusutwa ubu niworeka kumvugira ko ubusutwa ubuzima bwanje bukabandanya. Kubera ko ushaka kwinjira mu buzima kugezaho nico nkora ushaka kugipibira abantu bose bakimenye ubwo busutwa. Ariko ubwo busutwa bukungura iki mu buzima? Wahejeje kudaho sindahezare ku busutwa umuntu w'umugabo wahejeje gucibwamo. Njye no munsi ndiko nacibwamo ndagusaba service yo kutumvugira ubusutwa. Hari umunsi uzorira amarira y'amaraso wewe ukorana njewe ndagufasha. Service turakenyerera mu buzima. Uno munsi mfise ikibazo njewe ezo kironka wewe. Nayo kama mpatare so mpatare kesho. Ariko ico nokubwira ncuse. Ubu unye inkuru shasha nayo ndakuzaniye. Ndakubwira. Dani ubu nta kintu na kimwe atazi abifise kuri orere kuri list. We waramubwiye Dani? Komanda waramubwiye Dani? Murakoka kora warufa. Mbere urimo urarenza kapo y'abantu. Ni sawa Dani. Bakoshara Chevale nifitiye ibibazo. Ibibazo nyine mu nda ariko aranje kuva mu gitondo. Inzara gasha boss. Kuva mu nda hanje kuva mu gitondo. Inzara ka boss. Iyo ni inzara. Patron ufise inzara. Reka ndamwegera iruhande. Ako numva mu nda hanje. Aramubwira. Efafa. Yego. Ngo wicara. Gashini. Nje sinza nkunda namwegere Dani. Dani graphere wanje nje. Dani sha Dani nje. Jewe mu bantu nubaha ku isi ni Dani kwanza atangura Imana. Mama sino mubaha imbere ya Dani, mama niki imbere wanje. Dani yarandeze imyaka ingana. Naravuye mu rugo mufise amavunja arantwaye kwa muganga barankura neza. Tete ndamuba. Mba ni Imana ya kabiri kuri wewe. No. Dani tu ni mon frère. Kwanza reka ndabise muramushaka. Famba. Famba. Mu minsi yera nakubwiye ndagucira umugani ati inzira itagiri idashika yoja irutwa ni idahari. Nakubwiye ngo inzira idashika irutwa ni idahari. Kandi ndakubwira ngo namakosa umuntu kugutiza ikiyiko ukiha n'isahani n'isafuriya. Warabimbye ndavyibuka. Okay. Komanda Natasha ari he? Ya Natasha. We Natasha. Reka kumuhamagara ko arateka. Natasha. Neba kumuhamagara. Dani ariko arateka. Natasha. Bava turi ninjya Itaba bikaba. nk'ufise urwo runogo rwa ati nakamba. Natasha. Ubuzima bw'umuntu bwononekara mu mwanya muto cyane. Nangure kumva yashu. Ubuzima bw'umuntu bupfa mu minota mike cyane kandi misegonde. Kandi umva yashu. Naruka. Natasha gira nga gucara nga. Yashu. Bwatari imbere y'umugabo wawe. Icara umugabo wandi. Icara. Kubusumutwa. Umviriza. Uko niko bafatana. Mfata ibyawe ugumye aha nawe ugume washize ukuboko umwana agume yumva kose ariko. Umviriza. Sheva. Nitiko turafina kuri uno mwanya. Nabyo sinzi ndafina ariko ndamwereka yegera ibyiyo. Uno munsi famba. Mbona ziko zirambana. Kura zose. Kumuharuzi kura. Famba. Uno munsi ukondi sikunzi. Ntandukanye n'ikindi gihe cyose. Natasha. Aho nta soni wumva. Naguhaye impanuro zingana gute ushyize nga? Impanuro nyinshi. N'abari bigwa n'amasatukuye. Natasha. Urafise inda ya famba. Umutima wose ona nzanira amazi. Asma ndagwaye asma. Natasha. No, nzanira amazi komanda ndiko ndagwara asma. Ngwaye asma. Famba nzanira amazi ari ibintu naza. Singwara ari ibintu nza numva mutima kagenda uko bitavuba vuba. Niyo mazi ibyo bibazo. Oh, mama karanyanya. Natasha. Urafise inda ya famba? Oya. Urayifise. Mfise inda yanjye. Ukora yihakana swabikuze. Okay. Nturi umugabo uratinye induru. Banza unyumvirize. Uvuze ngo kwisi nta kintu utinya none utinye. Fa chef n'umutekano. Ikintu gihari ngaha kimwe ntarengwako. Kwanza ndaguhaye felicitation. Bakuru. Bravo. Kurongora shaho umugabo. Ndaguhaye felicitation yo kuba warateye inda Natasha. Ko warimviriye ko nawe ukeneye kuba umuntu w'umugabo. Gusa bavuga mu Kirundi ngo inkuba zibiri ntizisangira igicu. Voilà. Aha ni mu rugo iwanje nije ndahajeje. Nivyo kunda ko abagabo babiri babana mu rugo rumwe. Inkuba zibiri ko zidasangira ibicu rero kuva ubunyene ndiko ndavuga muve ngana Natasha umwe wese atora ivyiwe mubishira hamwe mwese hamwe muca mugenda. Upfutse nta majambo nkeneye. Upfutse neza. Yakubise kofi yo. Ego. Umva. Ewe. Umva ndakwereke. Umva. Cica ngaho umugombero w'isentire. Ikimana yifatanirije nawe ushobora kwiyubwitandukanya. Uriko uranyumva? Yihenda agucike nguyu. Dani yavuze. Ewe. Hasigaye yuko utekera. Uzoshobora kurima mu rugombo. Hasigaye yuko utekera utwawe. Urabe ni kareso yawe ugenda utwaye nta mwaka wawe nkeneye kuzoguma unkurikirana hone. Ndagusabye usaba imbabazi kwa. Umvutse iki? Umva. Erega nta mbabazi nta kosa wakoze. Muhe mu mibindo yiwe. Mfise utugurube dutatu muhira mu rugombo. Nzotugurisha ndabaha amafaranga nkurikirana. Nsaba imbabazi kwa Dani. Oya, utwo tugurube tuzogufasha kurera uyu mwana. Genda n'agasaga. Utugurube niturera Jevan uri umugenzi. Mfise utugurube dutatu. Oya ndakwereka. Uduhungu tubiri n'agakobwa. Ewe. Uzoca Buganda. Haji nyuma ya stade ndamukirize sokuru wawe. Ikindi kintu utaruzi naco. Ikindi kintu utaruzi na n'umushahara wawe ndawufise uzogufasha. Aho numva. Yaguha agashahara. Ego. Oya nako ndakaguhebeye gusa usabira imbabazi. Niko ndagahebye. Umuntu wese n'umusaraba wiwe. Ikorewe umusaraba wawe. Gusa icyo no kubwira umva icyo no kubwira gusa gasugura Nakuvuruga cyane mfise matresi iwawe. Umva no nushaka ko ndagusaba imbabazi. Wiyendutse amare kujya wabaye ikirofa. N'ubu uri ikirofa. Icyo no kubwira waragize neza kunzana ngaha. Umviriza. Kandi Imana iguhaye ukayimanutsa, yaraduhaye ubwenge ariko wewe ushiramo ipampa. Gusa warakoze neza kumenyekanisha na Dani. Ubu unye mbayeho ubuzima bwiza, ubu unye ntukijya ntukiryama, ni ukuri waragize neza kumpuza. Genda ahubwo mviraho. Stand up. Birukanye wewe ntibirukanye jewe. Stand up. Umviriza. Akabanyamajambo nawe wewe nibahaguruke bagira induru nibatubitse muhira. Nyaruka. Wewe undi wibagiye. Nyaruka. Toka, waba ungira gute? Toka. Ngo guta kunyoko man. Hariya. Karibagiye. Toro mushwego. Urumva cyangwa kanabwira ikintu umuti mbe kumwe gusuba. Rega watwara abanye neza shaho twara abanye. Agutekereye impanuro. Genda ubu wa rofa. Genda. Umenyere kurara uri gusa wa rofa. Po mu mazi. Wabikoze shaho uzi kuri kuramwe amazi. Genda kavuyo kanagabanuke muri uru rugo. Hewe. N'abantu mwantera imikoshi. Hewe. Ubu ngiye kubyibuha. Putain. Dai na Chevale. Yvette yatorose. Ok. Jesse Wele. Dai na Chevale. Tutaonana mimi.